Urang Kampuang Kalapuang sasek dicambai Hil Solok Rupa, Sumatera Barat. Oh, selamat sore, Pak. Ya, sore, Pak. Apak manga kamari, Pak? Ndak tahu doh, Pak, sasek awak siko, Pak. Tasasek? Ah. Baa kok bisa tasasek? Di ma daerah ko, Pak? Kalau kecek urang siko Solok, Pak. Solok ko, Pak? Apak dari ma kampuang? Awak? Ya. Awak dari apo, Pak? Puang Kalapuang, Pak. Puang Kalapuang, Piaman tu. Piaman, Pak. Manga awak kamari ndak tahu, Pak. Di ma daerah ko, Pak? Ko Solok namo e. Solok ko, Pak? Yo, Solok Danau Ateh. Danau Ateh. Yo. Oh, tibo awak di ateh ko, Pak? Dek mamanjek tadi nak? Itulah, Pak, awak dibawa urang tadi, Pak, numpang jo oto. Numpang jo oto. Yo. Ah, tu? Nyantan se awak kamari. Nyantannyo kamari. Ha. Ndak ado keluarga atau famili nan lain? Indak, awak numpang antan awak ka Puang Kalapuang cepat, cak kan. Oh, Puang Kalapuang tujuan tadi ko? Yo. Oh, alah, jauah tibo Uda mah dah. Antah, buliah awak numpang pulang dah? Eh, baa caro yo di Bekasi ni ndak baa duduak? Ndak baa doh dah. Ndak baa. Kalau di gadang sampai ndak baa doh. Iko sasek awak caliak dah, ko di ma awak ko? Ah, iyo, ko ah. Itu ah, tampek-tampek puta-puta. Yo. Tampek-tampek seluncuran gitu tu dah. Ah, iyo tu. Ah, tu ado lauik danau tu, tu dah. Oh, tangah aia ah. Tangah aia tu. Tangah aia, tangah aia. Tangah aia lah. Ah, itulah. Mantap. Lah mantap udah tasasek kamari mah. Lah nampak tangah aia gadang kan? Yo, sakali ko, ah, sakali ko caliak dulu kan. Ha, itu mangkonyo. Tangah aia, wah, ya dah. Ah, kan nak tingga se lah jadi urang siko lah, Pak, nyo. Nak di ma tingga awak, ndak tahu awak tu dah. Paniang awak dah. Tolong awak je dah. Yo, ambo bisa nolong. Tapi ado duit 100? 100. Beko awak ansua-ansua deh dah. Di kini bara ado pitih dalam saku? 2.000 dah. Ah, 2.000. Ah, lah 5.000 dah. Ah, 5.000. 5.000. Ah, jadilah. Ko untuak, ah, jadilah, baolah kamari. Iyo, ko iyo. Ah, yo, turian se ambo deh. Jadi. Ah, yo, beko ko makan, beko nasi labiah ambo se makan ko. Eh, labiah se dah? Iyo, labiah se. Lauak satangah dah. Iyo, satangah lah. Iyo, makasih banyak dah. Iyo, sasamo dah. Di ma oto dah tak dah? Oh, di ateh bukik tak tu, di ujuang tu. Oh. Ah, bajalan awak ateh lo. Iko tampek apo dah? Iko. Ya. Kalau iko kecek urang, gudang semen patang mah. Gudang semen. Tapi ado oto tu. Ah, yo, oto semen tu mambawa barang. Ketek tampek lah. Ni sabana udah aku ngecek. Sabana lah. Jadi nan gilo sia kini ko? Ko tampek apo dah, saluncu-luncu apo? Saluncu-saluncu ah. Urang-urang bi apo, hari nampak dah. Ah, itulah. Ko tampek saluncu kecek urang mailang stres ko. Ah, tapi udah dek stres kan. Ah, baiklah saluncu ka ateh tu. Buliah dah? Buliah. Nak bayia dah kalau untuak uda kan lah ado 5.000 ah. Iyo, iyo, iyo. Ah, cukuik mah. Ah, tunggu dulu dah. Santa dah, aku awak caliak urang dulu ah. Ah, caliak lah. Nah, ado caliak lah, caliak lah. Santai dah. Panek jo awak naiak ka ateh dah. Oh, nak naiak situ ah. Naiak situ benen tu ah. Benen tu dah. Ya, buliah naiak mah. Iyo, iyo. Ko awak caliak urang turun dah. Santa dah. Di ma lah awak tibo ko? Sasek awak ko. Ndak ado ke tasasek doh, lah batua kamari mah. Hah? Lah batua uda kamari mah. Awak Puang Kalapuang tampek awaknyo. Iyo. Kamari dah. Ndak baa doh, tingga se lah jadi urang siko lai. Bini urang siko. Eh, mande yo. Tu gaek wak Puang Kalapuang lah mancari ah. Ah, beko ambo telepon, aman tu. HP ndak lo baok tu dah. HP ambo ado ka? Ah, lai, lai. Nang. Nomor e lo wak ingek mah dah. Ah, lah rokok ah. Lah rokok dah deh. Tak rokok satangah dah. Tiwa 5.000 tadi dah. Ah, pacik lah peti ko. Tu bali rokok dah. Ah, bali rokok. Bali se lah rokok deh. Jadi, ambo rokok abih lah. Ah, tu makan wak nak di lah. Ah, beko makan tapi jo ambo. Nasi labiah ambo ah. Jadi. Ah, alah lu yo. Tunggu caliak ko lu dah. Lamo tu mah. Udah panek tu, Bang, ambiak kamera ko dah. Panek tangan. Iyolah dah. Iyolah, makasih. Cek ko, aku nyo turun dah. Adih. Tangan dak kencong ko. Ado awak pacen HP dah lu ah? Indak, kuat. Oh, pacen tas dah. Indak. Ah, kau turun ya. Mati kasanangan se. Ya udah, nak pakai kenalan dulu tu yo. Oi, seru mah. Alah, dulu yo dah. Alah, dah. Alah, assalamualaikum. Rancak lah diak tadi tu. Yo, beko lah pikia lai.